сьогодні розглядаємо постанову про засудження злочинів Росії проти інгуського народу і підтримку боротьби інгушів за свою свободу. Наше завдання – зробити все можливе, аби підтримати поневолені Російською Федерацією народи. Тому що наша війна має вестися не на Донбасі, не на півдні, не на сході України. Але наша війна разом з поневоленими народами має вестися, зокрема, і на Кавказі. Проекту постанови 8132. Прошу народних депутатів голосувати. За 287 рішення прийнято. Наше главное условие после войны – это право народов на самоопределение, а общества на самоуправление. И реально действующий закон – это то, что мы хотели бы видеть у себя на родине в Кабардино-Балкарии. Все должны объединяться, чтобы похоронить эту Российскую империю. И дагестанцы с нами. Абсолютно солидарен, да. Мы объявляем о своей полной непричастности ко всем преступлениям, совершенным Российской империей, Советским Союзом, а также совершаемой Российской Федерацией. Считаем неприемлемым находиться в составе международного признанного спонсором терроризма государства, что может повлечь за собой репутационные и иные негативные последствия для ингушского народа.